Fuoch chi yng Nghwmallt Cafan lle mae'r haf yn oedi'n hir, lle mae'r sanne gwcw glasaf? Naddo, Naddo wir. Welsoch chi mo afon Teifi'n llifo yn araf drwy y cwm? Welsoch chi mo flodau'r eithin ar y llethrau'n garped trwm? A fi mi'n y Swistir? Naddo. Na, nag yn yr Eidal chwaith. Ond mi fûm yng Nghwmall Cafan ym Mehefin lawer gwaith. Gweled llynnoedd mwyn Cilarni yn Iwerddon? Naddo fi. Tra bu rhai yn crwydro'r gwledydd, aros gartref a wnes i. Ewch i'r Swistir ag i'r Eidal, neu Iwerddon ar eich tro. Ewch i'r Alban, y mae yno olygfeydd godidog sbo. Ond i mi, rhowch gwmallt cafan pan fo'r haf yn glasu'r byd. Yno mae'r olygfa orau. A chewch gadw'r lleill i gyd. Welsoch chi mo gwm all cafan lle mae'r coed a'r afon ddofn? Ewch da chi i gwm allt cafan. Peidiwch oedi'n hwy. Rhag ofn. Ti'n gweld be, o'dd Tŷ Llew yn hollol iawn. Ma' rei pobol isio mynd i bellafoedd daear ar eu gwylie. Ond pan ma' gen ti rwle fel Cwm Allt Cafan ar stepen dy ddrws di, do's 'a ddim isio gwell. Ti'n eitha reit, a ma' hwnna'n wir sim ots beth yw dy oedran di. 'Na be' sy'n neud Cwm Allt Cafan yn gerdd mor arbennig. Mae'n siarad â phlant ag oedolion fel 'i gilydd. Ie, achos ma' tueddiad gin rei pobol i feddwl am Tŷ Llew fel storïwr i blant yn unig. Ond o, 'san ni ar 'yn colled os fysan ni yn anghofio 'i fod o'n fardd o bwys hefyd. Rhyddmau'r iaith yw y muriau hen, a chwedl a chân yw pob llechen. Cartre llew, crud deor llên, a thŷ mabolaeth awen. Fan hyn, ym Mwlch Melyn, Pentre Cwrt, ganed T. Llew Jones. A fan hyn welodd ei dad yn dod gytre o'r rhyfel ag ynte ddim yn 'i nabod e. Ac mae'n anodd mesur dylanwad yr ardal a'i phobol arno. Ond un o'r atgofion plentyndod pwysica o'dd y tro 'na gase fynd lan at y plant mawr fel gwobr i ga'l stori gan y prifathro. Chas e ddim mynd yr wythnos ganlynol a ddath e fyth i wbod beth o'dd diwedd yr hanes. Ond fe ddihunodd y profiad gariad at stori yno fe. Wel o'dd 'da ge bersonolieth fawr fel ma' pawb o'dd wedi cwrdd ag e yn gwbod ac o'dd e'n adroddwr stori arbennig o dda ac pan o'n i'n mynd i weld e ym Mhoncarreg allen ni dreulio orie yna yn yn gwrando arno fe'n adrodd straeon a fe bydden ni'n cyfrannu ychydig bob hyn a hyn ond yn bennaf fe o'dd yn siarad ac yn adrodd straeon. Oedd yn apelio'n fawr iawn at blant, wrth gwrs, oedd e'n deall plant yn dda iawn. O'n i'n ugain o'd yn cwrdd â T Llew Jones am y tro cynta, ac wrth gwrs o'dd 'y nghalon i'n mynd fel drwm, cwrdd â seren y sgrin o'n i'n teimlo o'n i'n neud pryd 'ny. A wedyn ffindio'r gŵr hynaws iawn 'ma gyda llyged glas drygionus dros ben. A wedodd e rywbeth reit allweddol wrtha i y tro cynta 'na i ni gwrdd, nath e ddweud, 'Mae gen i blentyn y tu mewn i mi sydd fel Peter Pan, yn gwrthod tyfu na heneiddio. Ar ôl cyfnod yn y fyddin mewn llefydd mor anghysbell â'r Aifft a Phenrhyn y Gobaith Da, yn y pen draw, mi ddysgodd o dipyn mewn gwahanol ysgolion cyn dod yn ysgol feistr Ysgol Tre-groes ac yma yn Ysgol Coed y Bryn. Oedd y plant yn annwyl iawn iddo fo, ac un o'r profiadau trista gafodd o yn ei fywyd oedd marwolaeth sydyn un o'i ddisgyblion o. Mi sgwennodd o gerdd i Dilys. Yn gorffen efo'r llinell ddirdynnol. Nos da, fy nilys dawel. Nos da, fy nilys dawel. Er is hi fyth yn ifanc. Llon ei fryd, llawen ei ffranc. Yn ein côn dirion a der. Nos da, fy nilys dawel. Mae'n dod o'r galon, mae mor syml, a mae'r symlrwydd 'na a'r didwylledd 'na, mae hwnna yn y cerddi trwy'r amser. Oedd y ddau ohonon ni yn reidio beic i'r ysgol, lawr rhiw serth ag drwy y gwm Tregroes i Ysgol Tregroes. Ac o'n i'n cael ei gwmni fe ar y ffordd lawr wrth gwrs, ac fi'n meddwl mai un o'r cerddi perta mae fe wedi sgrifennu ag yn, yw cerdd yn sôn am am y fedwen yng Nghwm Tregroes, i lawr yng Nghwm Cerdyn un bore braf gwyn, a Mawrth yn troi'n Ebrill ar ŵyn ar y bryn. Ni welais un goeden, ni welaf rwy'n siŵr, mor fyw ac mor effro, mor hardd yn blaguro ar fedwen fach honno yn ymyl y dŵr. Mae'r gerdd 'na yn gweud popeth amdano fe, y gallu 'ma i gonsurio cerddi sy'n brydferth i'r glust, maen nhw'n gerddi telynegol, a mae sŵn y geiriau yn eich swyno chi, a mae hwnna'n wir am bob cerdd sgwennodd e. Roedd e'n feistr ar sŵn geiriau. Oedd e wrth ei fodd yn cystadlu, a hyd y diwedd yn dwli ar weud y stori am y tro yr enillodd e ar yr englyn yn Eisteddfod Genedlaethol Caerffili, mas o 347. Er, dwi eitha siŵr fod y rhif 'na'n mistyn bob tro wede fe'r hanes. Ta waeth am hynny, y testun oedd Ceiliog y Gwynt, ac fe gas ei ysbrydoli gan Geiliog Gwynt Eglwys Llangynllo. Hen wyliwr fry mewn helynt, yn ti'n droi. A pan ces i'r llinell 'na o'n i'n meddwl bod fi'n dda, o'dd hi ben ole sy'n troi yndyfe. Yn ti'n droi tan drawiad y corwynt, ar heol fawr y trowynt, wele sgwâr bolîs y gwynt. Mae 'na sôn fod 'na rywun, ar ôl yr Eisteddfod, wedi dweud hen bethe cas am yr englyn yn y wasg. Wel, rhyw ddyn, Morris oedd ei enw e, o Llunden, yn sgrifennu i'r Faner. Roedd yn amlwg, meddai fe, pan oedd y bardd yn cyfansoddi'r englyn hwn, ei fod yn dioddef oddi wrth y gwynt. Ond o'dd beirniadaeth gan ryw Forris y Gwynt o Lunden ddim yn mynd i ypseto gormod ar Tŷ Llew. Ymhen tair wythnos, dath galwad ffôn oddi wrth y BBEC yn dweud eu bod nhw eisiau hala rhywun lawr i ffilmio'r ceiliog enwog. Bythefnos yn ddiweddarach, dath cnoc ar y drws. Wel, dyn diarth i fi, a glasses trwchus 'da ge. A medde fe wrtha i yn y drws fan'na, Where's this bird? Wedodd e. Wel, wyddech chi, fe ddilies i am foment, mai ar ôl y wraig oedd e. Ond na, wedi dod i ffilmo'r ceilog ar ben y tŵr o'dd e, a dyma Tŷ Llew a'r dyn camera yn dod lawr at yr eglwys i gael gweld. Ac roedd hi'n hen brynhawn hydrefol, a'r awyr yn olau tua'r gorllewin, A medde fe wrtho i, What did you say about it in your poem? I compared it, wedes i iddo fe, to a policeman standing on the crossroads of the winds, wedes i iddo. Iawn, mi agorodd ei lyged led y pen, a drychodd yna ei geg ar agor, a medde fe wrtho i, What wonderful imagery, wedodd e wrtho i. Yna'r unig ganmoliaeth ges i am y nenglyn. Gyda Sais, gyda Sais. Sdim byd fel digrifwr sy'n gallu neud sbort am ei ben ei hunan. Roedd T Llew Jones yn adnabyddus fel nofelydd a bardd plant, ond mi gafodd o lwyddiant mawr fel bardd i oedolion hefyd. Mi enillodd o'r gadair yn 1958 am ei awdl i Gaerllion ar Wysg, a hefyd yn 1959 am ei awdl i'r Dringwr. Yr unig un ar wahân i Dewi Emrys i ennill cadair yr Eisteddfod Genedlaethol ddwy waith yn olynol. Wel, fi'n meddwl ma' prif nodwedd 'yn nhad oedd 'i greadigrwydd mawr e. O'dd e'n byrlymu trwy'r amser. O'dd rhaid gneud rhyw waith, o'dd hi'n gerdd, o'dd hi'n nofel, o'dd hi'n ddarlithio, o'dd hi'n gynganeddu, Talwrn y Beirdd, o'dd bob peth. Ag fi'n credu mewn ffordd ma' pobol greadigol yn gaeth i'w hawen, yndyn nhw? Ma' nhw'n gofod ufuddhau'r awen yna. Treulio lot fawr o'i amser yn ei stydi. Falle bod hwnna'n ynysu fe braidd wrth i deulu fe'i hunan, ond dyw hwnna ddim, ddim yn hollol wir falle, achos oedd e yn berson i deulu ac oedd e'n agos ato ni felly. Ond i radde, ma' ma' fe'n gorfod ufuddhau yr awen pan mae'n dod a ma' fe, ma' hwnna'n bwysig iawn iawn. Mae'r awdl i Gaerllion ar Wysg yn gampwaith. Be sy ynddi hi ydi hanes mab ifanc yn cael ei ddenu at gaer y Rhufeiniaid, a'r hen ŵr yn trio ei ddarbwyllo fo i gadw at y ffordd Gymreig o fyw. Mae'r tyndra'n tyfu rhwng y dwyrain milwrol a'r gorllewin heddychol, y fro Gymraeg, lle nad ydi'r bobl ella yn gyfoethog yn faterol, ond o leia ma' nhw'n bobl sy'n gallu dal eu penna'n uchel. Ffôr a choced i nawdd i'r rhedyn i hedd i choedydd a chei wedyn i fro dy ryddid fwrw dy wreiddyn. Ch'mo' ma'r ma'r darn 'na lle dylen ni fod yn brwydro dros yr ardaloedd Cymraeg yng Nghymru ac fe ddyle pobl o'r ardaloedd hyn fod yn brwydro drostyn nhw a pheidio cael eu dallu falle gan yy pethe mwy llachar a pethe yym falle sydd ddim yn yn rhan o'n traddodiad ni. Felly o'dd hwnna'n o'dd hwnna'n gerdd sydd wedi dylanwadu mae'n amlwg ar yy ar 'yn nhad ac hefyd mae'n ddylanwadol iawn arna i fel person ac arnon ni fel teulu swn i'n meddwl. Syllai gŵr, henw'r unig, draw a gweld wrth odre gwig ddaear ir y wedd a'r og, braf ei llun, bro feillionog. Gwelai dai ar lesni dôl, a mynych ardd a meinol, ac o bell gwelai gellwair tonnau y gwynt yn y gwair. Ar fwyth lyfnder y gwerid, yn nhes yr haul, dawnsiau'r ŷd. Iach wlad heddychol ydoedd, a bro glud ddi-berygl oedd. Obry gwêl gair y gelyn, o delaid waith dwylo dyn, caer eres a chymesur, y tyrau main yn toi'r mur. Tua'r gorllewin mae bro eithinog, a mawnog lwyd nas myn y goludog. Yno mae rhyddid trumau mawreddog a daear a heria frad yr oriog. Tlawd yw hi, ond hil deuog ni weli yn 'i thir hi, na gwenieithwyr euog. Mae gloywder y sêr di-sôn yn llewych uwch Caerllion, Mud yw'r wlad dan leuad lawn, Mud wisg dan amdo ysgawn. A'r llanc a wel o'r llwyn cudd oleuni'r gair ysblennydd. Twyn amhell, fel tai'n ymwau lond hwyrnos o lanternau. A'r henwr, rôl hwyr hinell, a'i lygaid pŵl o'i goed pell, a wêl drangedig rigol i draed ef drwy lwydrew dôl. T Llew mor dda am sgrifennu cerddi byw, syml, hawdd i darllen a'i deall yn syth, o'dd 'dag e ddim i weud wrth gerddi tywyll. A mi ddoth hyn i'r brig yn amlwg ac yn gyhoeddus iawn gyda cerddi 79, achos mi wedodd e reit ar y dachre yn y golygyddol bod 'na ddim lle o gwbl yn y gyfrol yma i gerddi tywyll, achos oedd e'n teimlo, wir, bod beirdd oedd yn sgwennu'n dywyll ddim yn gwybod beth o'n nhw eisiau gweud, bod gweledigaeth aneglur gyda nhw. A gan bod fe ddim yn sgrifennu cerddi tywyll ei hunan, shwt oedd disgwyl iddo fe i ddeall nhw? Ac os nag oedd e'n deall nhw, shwt oedd y gynulleidfa yn mynd i ddeall nhw te? Ac ath hi'n gwmpo mas. Anferthol. Yn y wasg ac yn dipyn o bobman. Ond wrth gwrs, fel wedodd T Llew, fi yw'r golygydd, bennodd i fynna. Oedd e'n ddyn cellweirus iawn, oedd llawer iawn o hiwmor 'da ge. Oedd yr hiwmor 'ma'n dod allan pan oedd e'n siarad ac oedd e'n hoffi chwerthin ac oedd e'n hoffi clywed pobl eraill yn chwerthin pan oedd e'n siarad. Hen wraig fach yn rhedeg mewn i siop yr Ironmonger yn Llandysul a'i hanal yn ei gwddwg, a gweud, Dewch gloi a trap llugo bach i fi, mae eisiau dala bys Crossville arna i. Y cyfarwydd, ch'mod, y dyn oedd yn gallu adrodd stori a'r dyn oedd yn gallu gwneud i bobl eraill chwerthin ac i deimlo yn dda, oedd hwnna gydag e'n bendant, oedd. Wel, fyddech chi wedi gweud y stori 'na mewn aml i le, neb wedi chwerthin. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr i chi. Hyd yn oed yn ei henaint, glywes i yn siarad yn y Steddfod ar ddiwedd ei oes, ac yr oedd e'n dal ac yn gwefreiddio'r gynulleidfa 'na, ac o'n nhw'n bita allan o'i ddwylo fe, a gweud y gwir, dawn y cyfarwydd gydag e, oedd e'n ddawnus iawn yn yr ystyr 'na hefyd. Chi'n gorfod talu am gystadlu nawr, ch'mod, 'na beth dwl, a sim llawer o feirdd Sir Aberteifi wedi hala dim byd miwn byth oddi arni. Ac oedd o'n ddawnus iawn hefyd ym maes gwyddbwyll a chriced. Fel ei fab Iolo, buodd o'n cystadlu'n rhyngwladol ym maes gwyddbwyll, a hyd yn oed yn rheolwr ar dîm merched Cymru ar un adeg. Dim ond Tŷ Llew fydda 'di llwyddo i gael y fraint honno. A fama, yng Nghwmallt Cafan, oedd cae criced Pentre Cwrt. Ond un broblem oedd, oedd rhaid i'r tîm rannu'r cae efo'r gwartheg. A wedyn oedd y gwartheg cwrt yn dod ac yn domi ar y llain, nag ynde? A pan o'n nhw'n maesu, o'n nhw'n ymneidio am y bêl ac yn landio yn nom da cwrt. Dyna'r math o bethau anffodus oedd yn digwydd i dîm criced Pentre Cwrt. Ond mae'r digri a'r dwys yn byw ochr yn ochr efo'i gilydd. Yn ei gerdd Meddyliau, mae'n hiraethu am y criw o fu'n chwarae criced yn ei dîm o, ac mae o'n gofyn y cwestiwn, pa les yw bod yn gapten ar long heb arni griw? Ac mae o'n esbonio y bydd rhaid derbyn y ffaith heb un ac au, mae'r innings wedi gorffen. a'r batiad wedi cau. Un nodwedd 'yn ni'n gweld yn nifer o'i gerddi fe yw ofan. Ofan y nos, ofan sŵn rhyfedd, ofan pethe, ofan pobol, ac yn gyffredinol ofan marw. Mae 'na ryw gysgod dros 'i gerddi fe'n reit gyson. O'dd 'na ochr ddwys a ddifrifol i'w gymeriad e, falle bod pobl ddim yn gyfarwydd ag e, ch'mod. Ma'n dod allan mewn cerddi fel Tir na n-Og, ma'n dod allan yn y gerdd 'na, ch'mod, ma' o'dd 'na ochr ddwys a falle ychydig yy o ch'mod o'dd e'n timlo'n isel ar adege, ma'n amlwg yn dod allan yn ei gerddi e. O'dd e'n un o'dd yn pendroni o dro i dro am ddiwedd oes, ac ma' 'na un gerdd yn arbennig sy'n crisialu'r meddylie hyn. Cerdd lle chi'n clywed llais Tŷ Llew o'r dechre'n deg. Sôn mae e am bont dŵr bach, pont o'dd rhwng 'i gartre fe a chartre 'i fyngi ym Mhentre Cwrt. Pan oedden ni'n bach, oedd e'n edrych mlaen at groesi'r bont hon i gael ei sbwylo 'da'i nain siŵr o fod. Wrth iddo heneiddio, mae cyrraedd ochr draw'r bont yn dod i feddwl rhywbeth mwy na mynd o un aelwyd i aelwyd arall. Ond mae'n edrych mlaen 'run peth. A wyddoch chi am bont dŵr bach? Na wyddoch, fentrai bunt. Yn blentyn rhedais drosti hi, do, lawer dengwaith gynt. Er pan ei croesais gynta 'rioed, o dŷ fy mam i dŷ fy nain, Mae llawer blwyddyn wedi mynd i golli rhwng y cŵn a'r brain. Aeth llawer iawn o ddŵr i'r môr gan sisial dan ei bwa hi. A thros y bont aeth llawer mil er dyddiau mwyn fy mebyd i. Tu hwnt i'r bont roedd gwlad yr hud a pherllan lawn o falau pêr, a thrwy gorn simdde tŷ fy nain fe allwn weld a rhifo'r sêr. A phan ddaw'r awr i minnau droi o blith y byw a chanu'n iach, fe garwn fynd i fyd sydd well dros bont dŵr bach, dros bont dŵr bach. Mae'n gerdd sydd mor nodweddiadol o Tŷ Llew, yn glir i mynegiant, dwfn i neges, a cherdd sy'n siarad â'r galon. Pan ddwch chi'n sgrifennu, dwi yn credu bod e'n dod o ddau fan. Mae'n gallu dod o fan hyn a fan hyn. Pan bydd e'n dod o fan hyn, mae e ore. I fi, gyfraniad mawr yw cerddi plant, y cerddi mor felys i'r glust ac mor gofiadw, fydd plant yn cofio'r rheina am byth ac fi'n gobeithio fydd ysgolion yn dal i'w dysgu nhw ac fydd plant yn dal i'w hadrodd nhw. Fan'na y cyfraniad mwyaf o bosib, ond hefyd mae'r farddoniaeth ar gyfer oedolion os mynnwch chi yn sefyll. Fi'n credu fydd y farddoniaeth i blant yn aros am byth ac fydd y cerddi oedolion yn aros am byth. A dyna'r ddawns yn cychwyn. O, dyna ddawnsio tlws. A chlywais innau siffrwd traed wrth folltio a chau'r drws. Ond pan ddihunais heddiw, roedd pibau'r gwynt yn fud, a'r dawnswyr yn eu gwisgoedd lliw. yn farw ar gwr y stryd.